Na ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa uas nej caum caum kuv na yom. Hnub no peb cov me nyuam yaus neeg hias pab yus dob nroj na. Ib co me me xwb los ib leeg dob ib qho me me ces twb pab tau me me lawm thiab na yom. Pab tiv tam kuv tus YouTube no thiab na. No peb lub hoo hias no ces lub ntawm no yog khoom kas tuaj ua rau peb xwb na, lub hoo hias ntawm no na. Fab fab ces hnub no yog hnub vas xuv ces peb ob hee ngas, ob hee ngas ces peb luaj nroj luaj tej qho fab fab na yom. Lub hoo hias me nyuam yaus a nub npas xwb ces peb yuav tau ob hee ngas ees na yom. Ib lub daws kuaj kawg thiab yom, yom ces nws dav kawg nkaus li thiab na yom. Tiam sis tsis muaj khoom ua si li na vim hais tias nom tswv tsis pab thiab ces cov me nyuam yaus tsis muaj khoom ua si li na. Fab li fab xwb na, hauv no puag nrad fab fab na. Cov me nyuam yaus mus khaws khib nyiab ces nqa tawb no mus sib pab khaws cov khob noom khib nyiab lawv noj ces lawv pheej tsis muab pov hauv lub tawb, ib txhia pov ib txhia tsis pov ces thiaj tau sau khaws mus na yom. Hais me nyuam yaus ncig mus khaws na. Ces pua los nyob yam no no lawm lub caij no, lub 10 li lawm ces no no lawm ces pua qhov no me nyuam yaus ua si yaum dab nraum no tas tiv tshav ntuj kub yom. Ok, peb tsis muaj si li na, puag tod muaj ib qho luam zawg los yog no tab sis mas me nyuam yaus caij ces piam tas nyiaj mus coj thiab tsis muaj nyiaj kho dua lawm na, ces tsis muaj chaw ua si rau me nyuam yaus li yom. Txom txom nyem ces tsis muaj neeg twg pab ib qho dab tsi thiab ces yuav tsis tau ib qho khoom me nyuam yaus ua si li na. Peb nyuam qhuav nyaib los mus rau lub hoo hias tau ob xyoos no xwb yom, ces tsis tau tsim rau lub hoo hias no li thiab na. Lub sab tom no ces peb ua tshiab yom, yam neeg hias coob 100 tawm leej na, tag nrho peb lub hoo hias no ces, hoo hias a nub npas no ces yog 150 leej na. Ces ib hoob ntawd ces muaj pab mam li 30 leej ib hoob, tau ib hoob coob dhau lawm na. Coob dhau lawm ces nais khu los kuj tsis txaus ho nom tswv tsis txais cov tau hauj lwm ho tsis muab nyiaj rau lawv tas ces tsis muaj leej twg ua nais khu qhia me nyuam yaus li na yom. Peb cov nais khu ntawm no ces yog muaj rau leej na, rau leej qhia yog tsib hoob nkaus na yom. Tsib hoob ntawd ib hoob toj yog 30 tawm leej na yom. Tej hoob ces 34 35 leej thiab os, coob kawg nkaus na yom. Coob dhau ces dwb dwb ces yus nthe ces tsis tshua tau pes tsawg vim tias me nyuam yaus coob kawg qhov peb txais tau lawm yom. Ces tsis txais los lawv niam txiv kuj hais hais tias cas ua cas ho tsis txais no ces txais los txais coob coob ces nais khu ho tsis txaus thiab no yom. Ces hnub no ces kuv tuaj kuv thaij me me no xwb na yom, ntsib nej me me li no xwb na, mas ntsib dua lwm khib no yom.